Os oes gennych ddau declyn cymorth clyw, gwnewch yn siŵr eich bod yn rhoi teclyn cymorth clyw ar gyfer yr ochr dde yn eich clust dde ac i'r gwrthwyneb. Mae gan y teclyn cymorth clyw ar gyfer yr ochr dde nodyn coch ar y gwaelod. Mae gan y teclyn cymorth clyw ar gyfer yr ochr chwith nodyn glas ar y gwaelod. Bachwch y teclyn cymorth clyw dros gefn eich clust. Yna, defnyddiwch eich bys i wthio'r mowld clust yn gadarn i gorn y glust. Bydd y mowld clust yn teimlo'n ddiogel ac yn gyfforddus o'i osod yn gywir.